G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ geh awˬ gaˬ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ g'a te ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh g'aꞈ ca chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo tawˇ yaw laˇ ve htaꞈ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ laˇ tuˬ teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ peuˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ leh, nawˬ ve Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ leh hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Haꞈ k'aˉ leh ga law Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na maˇ g'a haꞈ yuˬ maˇ g'a ve tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve nyi ma hk'aw lo hk'a cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ leh, nyi ma yehˬ miˉ mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ leh, nawˬ dawˇ pawnˍ piˇ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi htaꞈ na heuˆ na g'a leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ puiˉ ve, yuˬ yehˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi laˬ peuˬ le. Dawˇ nyi laˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ lehˬ, maˇ heˆ law k'o kaꞈ hpanˍ shehˍ ciˍ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ g'a uˉ peunˍ cawˇ ve lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Leh suhˉ jeˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Leh chiˇ mvuh kuiˬ ve htaꞈ kaꞈ g'a cawˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ la peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo maˇ chehˇ gaˇ. G'uiˬsha suhˉ jeˬ ve awˬ hawˉ lo maˇ chehˇ gaˇ. Leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve taˇ k'oˆ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve teˇ ceuˬ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ maˇ chehˇ gaˇ. G'uiˬsha suhˉ jeˬ ve hawˉ maˇ chehˇ gaˇ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve maˇ heˆ, a shu awˬ to htaꞈ chiˇ mvuh ve htaꞈ dawˇ cawˇ ve, te tawˆ la ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi awˬ hk'e leh, venˇbaˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw, venˇbaˆ k'oˆ ve lehˬ suh kuiˬ lo ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ hkuiˉ peuˬ htaˇ G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve Aˍdanˍ Iˉvaˆ htaꞈ ceh kaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi sheˍ le. Awˬ hkuiˉ peuˬ htaˇ ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi lonˉ Aˍdanˍ Iˉvaˆ G'uiˬsha hpanˍ leh Eˍdenˍ hko hk'aw lo chehˇ tcuh taˍ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve iˉ shaꞈ yawˇ caˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le, chaw hkawˇ nawˇ maˇ nawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, shiˍ maˇ shiˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ la ve htaꞈ pa taw leh, Aˍdanˍ Iˉvaˆ ve te ve taˇ heꞈ, Aˍdanˍ Iˉvaˆ te ve kanˉ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw chi awˬ moˍ naˆ hoꞈ ceh yoˬ. Aˍdanˍ Iˉvaˆ te ve kanˉ, Aˍdanˍ Iˉvaˆ te ve taˇ heꞈ htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ shiˍ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ hui k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw lehˬ moˍ naˆ hoꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ paw la leh uiˍ la ve teˇ htaˇ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tuˬ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ maˍ. Teˇ hpaˍ shaˍ le le, teˇ hpaˍ shaˍ le le, chaw htaꞈ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ tiˉ maˍ chehˇ ve. Awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ le le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ maˍ chehˇ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ maˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Nawˬ maˇ maˍ piˇ kaꞈ, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi te tawˆ la ve. Chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, maˇ leuˆ yuˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve awˬ ceuˬ chi te tawˆ la ve. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh chi hk'e hpehꞈ la ve le. Chaw hk'awˇ te tuˬ maˇ maˍ mehˍ. Shu htaꞈ beuꞈ tuˬ maˇ maˍ mehˍ. Shu htaꞈ hkawehˉ tuˬ maˇ maˍ mehˍ. Shu htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ maˇ maˍ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, chaw yaˇ chi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ maˍ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ, yawˇ hk'aˇ yawˇ te tawˆ la, hpehꞈ tawˆ la laˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw leh le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Aˍdanˍ Iˉvaˆ htaꞈ pa taw leh cawˬ taˍ ve venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ pa taw leh, venˇbaˆ ve awˬ geu leu, venˇbaˆ ve awˬ kuˉ peuˬ, venˇbaˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ te tawˆ la ve. Nawˬ hui yehˬ paˇ yehˬ keu kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Choˬ kaˬ lo bon yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ hui mawˬ chehˇ ve oˇ kaˇ deh kuiˬ ve maˇ moˍ cehˬ oˇ ve. Yawˇ maˇ moˍ cehˬ hpehꞈ ve a pa taw leh, awˬ yeˬ ehˉ ca taˍ yeˬ tawˆ la leh awˬ yawˇ ca taˍ yuˬ baˬ htaˇ awˬ yeˬ yeˬ tawˆ la ve. Awˬ yeˬ yeˬ tawˆ la laˇ ve maˇ moˍ cehˬ law, maˇ moˍ cehˬ law tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e ceh shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la-oˬ ve a pa taw leh maˇ moˍ cehˬ oˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ laˇ ve. Awˬ shiˍ nawꞈ laˇ ve awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e ve awˬ shiˍ law le k'oˆ k'o, ci ve le. Ci ve hk'e leh nawˬ hui yaˇ miˇ ma awˬ pon lo k'o dawˇ cawˇ jaˇ ve, mvuhˇ cha g'aˇ hteꞈ chiˇ la k'o g'aˇ hteꞈ hawˆ caˇ gaˇ ve, maˇ moˍ cehˬ hpehꞈ ve law. Awˬ yanˇ gaˬ laˇ leh awˬ shiˍ nawꞈ la ve g'a shaˉ hawˆ lehꞈ ve g'a shaˉ hawˆ caˇ ve leh caˇ maˇ peuˬ leh awˬ cehˬ hkuiˉ puiˍ k'a ce leh keuˇ ve kaꞈ, laiˉ shiˍ laiˉ shiˍ cawˬ ve a pa taw leh g'a g'awˆ baˬ jaˇ. Awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve a pa taw leh yawˇ nawꞈ ve k'o maˇ moˍ shiˍ-oˬ, yawˇ maˇ moˍ hpehꞈ ve pa taw leh. Hk'a shuˍ yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chaw yaˇ kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ Aˍdanˍ Eˇvaˇ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve a pa taw leh, awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o yawˇ hk'aˇ yawˇ te tawˆ la ve k'o le. Awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o yawˇ hk'aˇ yawˇ te tawˆ la ve. Ngaˬ hui cawˇ caˇ leh a lo venˇbaˆ te gaˇ jaˇ dawˇ tuˬ maˇ loˍ, yawˇ hk'aˇ yawˇ te tawˆ la laˇ ve. Awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ, oˇ shu mawˇ hk'awˇ cawˇ ve law sheˉ la jaˇ. Hto chi ngaˬ maˇ cawˬ, ngaˬ cawˬ gaˇ jaˇ ve chaw pawˆ oˇ pawˆ nyi nyi shu maˇ mawˬ ve a pa taw leh a yehˉ hkui luˆ kaꞈ g'awˆ keu sheˍ ve. Awˬ yanˇ gaˬ la ve le yawˇ ve maˇ moˍ cehˬ awˬ yanˇ gaˬ la leh awˬ shiˍ nawꞈ ve hk'e le, yawˇ kaꞈ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh, venˇbaˆ te ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ venˇbaˆ ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve. Awˬ hpawˇ cawˬ ve awˬ miˇ ma cawˬ ve kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ, venˇbaˆ te ve awˬ yanˇ gaˬ la leh venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, venˇbaˆ te ve awˬ yanˇ gaˬ la ve pa taw awˬ shiˍ nawꞈ la hk'aˬ hk'e k'ai leh shu hpawˇ shu miˇ ma k'awꞈ hk'awˇ dawˇ cawˇ leh meuˇ cuˇ hkui luˆ kaꞈ shiˍ daꞈ ve le. Maˇ jawˬ maˇ hkehˆ k'ai ve le. K'awꞈ jawˬ laˇ htaˇ gaˬ la k'o, a moˆ te daꞈ suhˉ te daꞈ leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ g'a chehˇ ve. Oˇ ve chi awˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ ca cawˇ caˇ leh te gaˇ ve maˇ heˆ k'oˆ ma, awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ yawˇ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ pa taw awˬ shiˍ nawꞈ la ve, venˇbaˆ ve awˬ shiˍ oˇ le. Shu htaꞈ ngaˬ hui maˇ deˇ daꞈ gaˇ, shu htaꞈ ngaˬ hui maˇ yaꞈ daꞈ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ la k'o maˇ deˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ k'o, chaw mawꞈ k'aw mvuhˇ gaˬ la ve le. Bawˬ bvuhˇ bawˬ bvuhˇ peuˬ mvuhˇ tiˉ poˬ ba laˇ leh, mvuhˇ maˇ tawˍ mvuhˇ maˇ htehˆ leh maˇ hpehꞈ ve hk'e le, chaw mawꞈ k'aw mvuhˇ gaˬ la ve a pa taw leh meuˇ k'o meuˇ cu pe kaꞈ chi suh chi suh te leh vaꞈ hk'e le te leh g'a deˇ chehˇ la ve k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la ve le. Awˬ lawn k'o venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve a pa taw leh awˬ yanˇ gaˬ la k'o yawˇ hk'aˇ yawˇ nawꞈ la ve k'o, nawˬ ca cawˇ caˇ leh te tuˬ maˇ loˍ. Chi ve chi Aˍdanˍ Eˇvaˇ htaꞈ pa taw cawˬ haˍ ve venˇbaˆ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo te caˇ peuˬ te caˇ, te co-e peuˬ te co-e geh la ve chi ve chi awˬ yanˇ gaˬ la k'o yawˇ hk'aˇ yawˇ nawꞈ la ve. Nawˬ ca te tuˬ maˇ loˍ, nawˬ cawˇ caˇ leh ca g'aꞈ ca tuˬ maˇ loˍ, hk'aˬ leh venˇbaˆ ngaˬ te k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ yanˇ gaˬ la k'o le, shaiˍ hk'aw ca mui kaꞈ iˉ shiˍ g'uiˬ k'o dawˬ ha k'o chu-e la ve le. Hk'oˆ lo k'o k'awꞈ dawˬ ha k'o hk'e leh, maˇ daꞈ ve ceˇ, awˬ mvuhꞈ ku hpuiˇ la ve ceˇ k'oˆ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Nyi k'ai nyi laˬ k'o laˇ kaꞈ gaˇ nyi gaˇ jaˇ k'oˆ leh awˬ leh meuˇ k'o laˇ tzuhˇ g'uiˬ te bawˆ kaˍ ve lo, chaw pawˆ awˬ pawˆ nyi nyi shu maˇ mawˬ laˇ ve pa taw leh hkui luˆ kaꞈ mawꞈ k'aw hk'aw g'awˬ cawˬ keu ve le hawˉ hui, awˬ shaˉ kaꞈ hawˉ hui te tuˬ a ve le. Yawˇ lehˬ dawˬ kuiˬ maˇ mawˬ leh shu maˇ shiˍ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ dawˬ paˍ paˇ k'ai leh shaˉ g'awˬ hpehˇ laˇ ceh kaꞈ shiˍ ve k'oˆ leh maˇ dawˬ paˍ law k'o peꞈ g'a ve. K'oˆ k'o, k'oˆ gaˇ ve awˬ cawˇ caˇ g'aꞈ ca tuˬ maˇ loˍ k'o, awˬ yanˇ gaˬ la k'o yawˇ hk'aˇ yawˇ te tawˆ la ve. Oˇ ve chi ngaˬ hui awˬ venˇbaˆ yaˇ venˇbaˆ ve awˬ kuˉ puiˍ awˬ hkuiˉ puiˍ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw leh awˬ yanˇ gaˬ la k'o yawˇ te tawˆ la ve le. Nawˬ cawˇ caˇ leh te taˇ k'oˆ lo, nawˬ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ cawˇ caˇ leh maˇ te gaˇ dawˇ g'aˇ hteꞈ te kaꞈ te nyi, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ cawˬ suhˉ cawˬ hawˍ k'ai ve le. Nawˬ maˇ te gaˇ ve nyi ma hk'aw g'aˇ hteꞈ te ve kaꞈ, nawˬ ve awˬ to chi awˬ peuˇ ca yuˇ maˇ g'aˇ g'aˇ k'ai ve mehˍ oˇ te gaˇ ve le. Chi hk'e ve pa taw leh awˬ yeꞈ caˇ paˍ deˇ ve. Ngaˬ hui k'oˆ a k'o le, maˇ dawˬ paˍ maˇ caˇ paˍ k'oˆ k'o yeꞈ caˇ paˍ deˇ ve k'o, hk'e nawˬ hui ca leh ngaˬ caˍ laˇ meh, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ caˇ ve taˇ ca k'oˆ k'o ve. Awˬ lawn k'o yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aw lo te gaˇ jaˇ ve awˬ nyi ma awˬ venˇbaˆ oˇ ve chaw peuˇ k'ai gaˇ jaˇ ve a pa taw leh nawˬ hui ca tawˍ ve maˇ g'a ve k'o, awˬ hk'aw cawˬ ve te tawˆ la ve a pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi ve chi Aˍdanˍ Eˇvaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a poˍ leuˉ leh te a ve venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve, venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ pa taw leh, venˇbaˆ k'oˆ ve chi ngaˬ hui htaꞈ suh kuiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai laˇ ve. Luˇmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ehˉ 12 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Luˇmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ehˉ 12 awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ loꞈ la leh, venˇbaˆ htaꞈ pa taw suh ve teˇ ceuˬ cawˬ la ve yoˬ ce. Hk'e te leh, chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te peuˬ ve pa taw, chaw hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ suh ve teˇ ceuˬ gaˬ la ve yoˬ ce. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Aˍdanˍ Eˇvaˇ, Aˍdanˍ teˇ g'aˇ ceh venˇbaˆ te ve a pa taw leh yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ k'o venˇbaˆ gaˬ la ve k'o, nawˬ te maˇ te k'oˆ ve maˇ caˉ daꞈ, nawˬ hk'e leh venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ-oˬ ve. Chi a pa taw leh, venˇbaˆ ve a pa taw leh ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ chehˇ ve hk'e le ngaˬ hui k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw leh moˍ naˆ hoꞈ yoˬ. Ngaˬ hui k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw lehˬ suh kuiˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, venˇbaˆ te ve teˇ ceuˬ lehˬ suh ve k'oˆ ve pa taw leh, ngaˬ hui lehˬ suh kuiˬ lo yaꞈ k'aw g'aˇ hteꞈ juˇ k'ai chehˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh yehˬ ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ chehˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha uˉ peunˍ cawˇ ve kaꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui uˉ peunˍ gaˇ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui chiˇ mvuh cawˇ ve kaꞈ ngaˬ hui a shu chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve heuˆ gaˇ ve k'o, G'uiˬsha suhˉ jeˬ laˇ ve ngaˬ hui haꞈ yuˬ cawˇ ve kaꞈ ngaˬ hui suhˉ jeˬ ve k'oˆ ve chi chaw laˬ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ, venˇbaˆ awˬ kuˉ peuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw leh, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ te tawˆ la chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui k'awꞈ chiˇ nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ yawˇ hkanˍ yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha suhˉ jeˬ laˇ ve hawˉ yawˇ hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Leh G'uiˬsha htaꞈ yawˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve teˇ htaˇ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ yawˇ chehˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ pawˆ e kaꞈ yawˇ uˉ peunˍ ve yawˇ kanˇ paˆ cawˬ leh yawˇ te gaˇ ve maˇ te. Shu yawˇ uˉ peunˍ tcuh gaˇ ve laˇ, Yeˍsuˆ nawˬ jawˇmawˇ te laˇ-oˬ laˇ-oˬ, ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve jawˇmawˇ te la leh awˬ hk'e leh, Roˉmaꞈ chaw htaꞈ bawˆ la k'oˆ leh Yeˍsuˆ a shu g'aꞈ yuˬ a g'aꞈ yuˬ ve jawˇmawˇ te tcuh gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ chi g'aˇ hteꞈ hpaw e le. Awˬ lawn k'o, yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve jawˇmawˇ suhˍ shaˍ hpawˇ ve jawˇmawˇ ca te leh leh Roˉmaꞈ maꞈ bawˆ g'aˇ leh Roˉmaꞈ ve mvuhˇmiˬ ve hawˉ poˬ ve hpehˇ ve a g'a chehˇ gaˇ tuˬ ve awˬ pon yawˇ yaꞈ la ve maˇ heˆ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ uˉ peunˍ a leh yawˇ htaꞈ te tcuh ve kanˉ chi chi ve maˇ heˆ tehꞈ yawˇ shiˍ leh yawˇ na g'a ve pa taw yawˇ hpaw e. Yaꞈ hk'aˇ, laiˉ pawˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le maˇ heˆ, ngaˬ hui awˬ hk'e leh ngaˬ hui maˇ te cawˇ ve kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le hpaw e maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ k'awꞈ pawˇ hk'e le g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te k'ai gaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ la ve le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha suhˉ jeˬ piˇ ve haꞈ yuˬ ve hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ law k'o, laꞈ ka hk'oˆ lo shu htaꞈ keu piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ te gaˇ ve maˇ heˆ k'oˆ ve dawˇ nyi. Po htawˇ yawˇ kaꞈ g'a dawˇ haˍ gaˇ ve bon lawˬ leh kuiˬ k'oˆ ve kaꞈ suhˍ hk'e le hpehꞈ la ve k'oˆ laˇ k'o, naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ hpawˇ k'oˆ laˇ k'o, shu k'oˆ a ve le, shu saˍ laꞈ g'oˍ hpawˇ ve bon yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ peh jaˇ k'oˆ a ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Kuiˬ tawˆ leh suhˍ hk'a gehˬ hpehꞈ laˇ htaˇ gaˬ laˇ k'o hk'e le, teuꞈ jaˇ ve cawˇ ma oˇ ve a. Hk'e ceh teˇ cawˬ ve le laˇ awˬ hkawˇ teuꞈ jaˇ ve k'oˆ laˇ k'o, awˬ leuˉ k'o k'ai maˇ hpehꞈ ve. Teuꞈ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ yawˇ kaꞈ pehˇ a dawˇ maˇ tawˆ peuˬ maˇ hpehꞈ gaˇ maˇ te gaˇ leh dawˇ teuꞈ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ laˇ ve a pa taw leh kuiˬ tawˆ la ve kaꞈ suhˍ hpehꞈ ve cawˇ. Hk'e law k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo ca htaꞈ keu tuˬ ve chaw maˇ ca te gaˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha suhˉ jeˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, venˇbaˆ ve g'a hpfuhˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve a pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ g'a suh ve k'o, chi ve chi a G'uiˬsha suhˉ jeˬ laˇ ve chi a Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ haꞈ yuˬ ve, hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shu chiˇ mvuh ve laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, daꞈ kehˬ jaˇ leh hteˇ cawˇ jaˇ leh chiˇ mvuh kuiˬ ve lehˬ G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve. Chi ve htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Aˍdanˍ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh suh kuiˬ lo yaꞈ k'aw g'aˇ hteꞈ juˇ k'ai chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw taˍ ve 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ehˉ 17 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a chehˇ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve. Ngaˬ hui awˬ hk'aw leh suh kuiˬ lo yaꞈ k'aw juˇ k'ai chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ haꞈ yuˬ leh hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ ve a pa taw, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ law k'o, ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw chi awˬ moˍ naˉ awˬ hk'aw juˇ loꞈ e chehˇ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yaꞈ k'aw chi awˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'ai g'a ve chaw awˬ suhˉ hpehꞈ-oˬ mehˍ. Ngaˬ hui suh kuiˬ lo k'ai chehˇ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chaw mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo g'a taˆ e. Chi htaꞈ pa taw leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve k'o chaw k'oˆ chehˇ ve, suh cawˇ ve chaw g'a k'awꞈ teꞈ ve, moˍ naˉ awˬ hk'aw loꞈ e cawˇ ve chaw mvuhˇ naw ma hk'oˆ g'a taˆ e ve, chi ve a yoˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la g'a ve tehꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw lo hpeuꞈ maw laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ ehˉ 8 awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh leh, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve hk'a tawˍ lehˆ hpeuꞈ maw laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, yaꞈ sheh Aˍdanˍ Eˇvaꞈ pa taw leh G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ loꞈ e chehˇ ve, yaꞈ sheh htaˇ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ pa taw leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui uˉ peunˍ gaˇ ve, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui suhˉ ceˬ gaˇ ve, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve g'aꞈ ca chehˇ ve chaw, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui htaꞈ peˍ laˇ pa laˇ leh awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hkanˍ suh laˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw chaw moˍ naˆ awˬ hk'aw lo yaꞈ e chehˇ ve chaw mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo G'uiˬsha geh taˆ e ve ngaˬ hui laꞈ shawˍ k'awꞈ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a loꞈ la-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, peˬ ve paˍ ve htaꞈ g'a peuˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve chi ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, peˬ ve paˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, peˬ ve paˍ ve awˬ ceuˬ gaˬ la awˬ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi cawˇ ve chaw, ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi, ngaˬ hui maˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi hk'aˇ suh laˇ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ yehˬ k'a cawˬ leh, yehˬ k'a maˇ cawˬ kaꞈ awˬ pa awˬ e chaw geh chaw mawˇ geh chehˇ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le, maˇ heˆ kaꞈ shu geh ca k'ai shu geh ca chehˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le k'oˆ law k'o, shu ve yehˬ hk'aw chehˇ a laˇ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le k'o, shu htaꞈ g'a aˉ naˍ ve k'o, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma g'a aˉ naˍ ve, yehˬ hk'aw chehˇ a laˇ k'o, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma hpehꞈ a laˇ k'o, awˬ hpawˇ k'oˆ ve chi kaꞈ awˬ miˇ ma g'a aˉ naˍ, awˬ miˇ ma k'oˆ kaꞈ awˬ hpawˇ g'a aˉ naˍ daꞈ. Hk'a peu-eˬ te gaˇ ve hk'e le te maˇ hpehꞈ, hk'a peu-eˬ k'oˆ gaˇ ve hk'e le k'oˆ maˇ hpehꞈ, g'a yeunˇ hkanˍ ve, g'a aˉ naˍ ve. Shu ve yehˬ hk'aw chehˇ ve pa taw leh, shu ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ tuˬ ve, shu htaꞈ maˇ nyi ma maˇ sha tuˬ ve, shu htaꞈ maˇ hawˍ tuˬ ve ceuˬ law k'o, neˇ maˇ kaꞈ maˇ ca te haˆ k'oˆ ve, te a law k'o hk'e leh shu htaꞈ aˉ naˍ ve. Ngaˬ awˬ hk'e leh shu geh chehˇ a ve pa taw leh, zuhꞈ caˇ ve teˇ tehꞈ tehꞈ k'o maˇ hpehꞈ hehˉ maˇ neˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ zuhꞈ caˇ ve maˇ te chawˇ law, shu geh chehˇ a pa taw aˬ htoꞈ ma te tuˬ mawˬ k'o, g'aˇ hteꞈ g'a ga te ve le. Yehˬ k'a awˬ hk'aw shu ve yehˬ k'a hk'aw ca chehˇ law k'o, awˬ lawn k'o shu ve yehˬ chehˇ ve pa taw leh, hk'e law k'o yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve chi htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ pa taw leh ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ-oˬ. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ-oˬ. Chi pa taw leh Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ laˇ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ laˇ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma maˇ cawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui maˇ te cawˇ, aˉ naˍ cawˇ ve k'o ma, yaꞈ taw cawˇ ve. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui awˬ suh cawˇ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ teꞈ tuˬ te laˇ-oˬ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui aˉ naˍ cawˇ ve. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ, ponˬ laˬ htaˇ shu mawˇ hk'awˇ gaˇ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˬ ve pa taw leh, shu mawˇ hk'awˇ ve chaw G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve law tehꞈ shiˍ laˇ ve pa taw leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hk'awˇ. Chi pa taw leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui ve laꞈ sheh chi shu mawˇ hk'awˇ jaw law k'o kaꞈ, shu mawˇ taˇ k'awꞈ hk'awˇ leh awˬ bon cawˬ ve kanˉ k'awꞈ te loˍ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˬ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ te-a te law k'o, aˉ naˍ cawˇ ve, yaꞈ taw cawˇ ve, te maˇ haˆ cawˇ ve. Oˇ hk'e te leh te maˇ haˆ la law k'o, ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu mawˇ hk'awˇ ve teˇ meh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ leh yawˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve, hpeuꞈ maw laˇ ve, taˇ te taˇ k'ai taˇ k'oˆ taˇ yaw k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˬ ve pa taw leh ngaˬ hui aˉ naˍ leh awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ te cawˇ ve k'o ma. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve, k'oˆ a laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ peuˬ ve k'o ma. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ ve pa taw leh le, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ hk'aˬ hk'e k'ai le, nawˬ yehˬ hk'aw ca chehˇ la leh nawˬ maˇ aˉ naˍ ve, caˇ tuˬ mehˍ mehˍ ve kaꞈ yawˇ teˇ g'awˬ yuˬ caˇ peuˬ ve, nawˬ ve aˉ hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ nawˬ te maˇ haˆ ve nawˬ k'o aˉ naˍ leh tehꞈ ve kaꞈ yawˇ laˬ leh g'awˬ te paˆ peuˬ laˇ ve, nawˬ hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le. Chaw ve teˇ g'aˇ nawˬ hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le. Nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw loꞈ la leh, nawˬ aˉ hk'aw ca chehˇ la leh, nawˬ aꞈ ca cuˇ la leh, nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw nawˬ aˉ nawˬ haꞈ jaˇ ve nawˬ te maˇ luꞈ te maˇ haˆ htawˇ maˇ haˆ haˆ ve nawˬ peuˬ shiˍ shehˉ hk'e le hk'a te haꞈ shaˉ ve a kaꞈ, yawˇ laˬ leh maˇ sha maˇ naꞈ g'awˬ te leh g'awˬ htawˇ guiˇ g'awˬ te guiˇ g'awˬ te luˬ a laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le. Ha lehˬ laˇ chaw oˇ ve teˇ g'aˇ, nawˬ maˇ ve aˉ hk'aw k'awꞈ chehˇ caˇ tcuh k'ai ve chaw, a nyi ma sha laˇ. Tawˇ ceh yaw laˇ ve maˇ na sha kaꞈ nawˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve chi awˬ lawn hpehꞈ ve k'o ma, nawˬ teˇ g'aˇ ngaˬ geh chehˇ la kaꞈ tawˇ yaw ve maˇ na sha, ngaˬ geh maˇ chehˇ cawˇ hehˉ k'oˆ ve mehˍ. A lo nawˬ teˇ g'aˇ tawˇ yaw laˇ ve maˇ na sha, chi hk'e le ve tiˉ loˍ ve k'o ngaˬ hui tawˇ hk'a dehꞈ yaw laˇ chi hk'e hk'e k'oˆ laˇ mehˍ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw le. Ngaˬ hui a maˇ sha maˇ naꞈ te laˇ ve chaw a, ngaˬ hui maˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma maˇ sha maˇ ha lehˬ yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'oˆ ve chaw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te ve k'o G'uiˬsha dawˇ cawˇ laˇ maˇ dawˇ cawˇ laˇ, Yeˍsuˆ a nawˬ ha lehˬ laˇ maˇ ha lehˬ laˇ maˇ nyi le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e le hpehꞈ maˇ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaiˬ ngaiˬ chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve law k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ caˇ leh awˬ shaˉ hk'aˆ hk'aw aˉ k'a yiˬ keu ve k'oˆ ve le, oˇ hk'e le k'ai ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ laˇ-oˬ ve htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ chehˇ ve htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ nyi-a leh ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e le g'aˇ hteꞈ te keu piˇ ve chehˇ ve chaw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chaw maˇ heˆ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ piˍ hpehꞈ chehˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ pa sheˍ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Aˍdanˍ Eˇvaˆ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ suh kuiˬ lo shiˍ loꞈ e laˇ chehˇ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui htaꞈ ponˬ kuiˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'awꞈ shiˍ taˆ e laˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw awˬ pon G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te tawˆ la tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Pawˇluꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ Liꞈ hpu bvuhꞈ a kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ peuˬ ve pa taw leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui hpehˇ baˬ taˉ loˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˉ ngaˬ hui te chehˇ sheˍ law k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ k'ai tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui na g'a chehˇ ve chaw Aˍdanˍ Eˇvaˇ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve law. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve chi ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ-oˬ ve pa taw leh, yaꞈ nyi htaꞈ tanˬ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ ve awˬ pon, dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha uˉ peunˍ ve htaꞈ awˬ hk'aw chehˇ-a laˇ? Ngaˬ huiˉ ma hk'aˇ ngaˬ huiˉ ma uˉ peunˍ-a laˇ? Ngaˬ hui awˬ to hk'aˇ ngaˬ hui uˉ peunˍ-a laˇ? G'uiˬsha uˉ peunˍ ve htaꞈ chehˇ-a laˇ? G'uiˬsha uˉ peunˍ ve htaꞈ chehˇ ve law k'o, uˉ peunˍ ve hk'aw chehˇ ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui nyi nyi yawˇ te gaˇ ve hk'e le yawˇ maˇ te. G'uiˬsha te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ te ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Yoˇhanˬ ve liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve lehˬ, ngaˬ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ yaꞈ la mehˆ, Awˬ pa G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ yaꞈ la ve k'oˆ ve. G'uiˬsha uˉ peunˍ ve htaꞈ Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve law k'o, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ-a ve hk'aw, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui uˉ peunˍ gaˇ ve chi gaˇ chehˇ sheˍ ve law k'o, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ ngaˬ hui awˬ to hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to uˉ peunˍ gaˇ chehˇ sheˍ ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le G'uiˬsha uˉ peunˍ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ sheˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ la sheˍ. G'uiˬsha suhˉ jeˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ-a laˇ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le maˇ heˆ leh G'uiˬsha suhˉ jeˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui suhˉ jeˬ-a laˇ? Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui suhˉ jeˬ-a laˇ? Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui suhˉ jeˬ chehˇ ve law k'o lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le ngaˬ hui yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ peˬ maˇ pa sheˍ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui lehˬ shu chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca chehˇ g'aꞈ yuˬ chehˇ sheˍ law k'o, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ chehˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve lehˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve, G'uiˬsha suhˉ jeˬ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo yawˇ dawˇ cawˇ leh ha lehˬ ve. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a chehˇ leh peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ g'a ve, moˬ naˆ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw juˇ loꞈ-e chehˇ ve chi G'uiˬsha yaꞈ k'aw awˬ suhˉ k'awꞈ pa laˇ law k'o, moˬ naˆ awˬ hk'aw lo loꞈ-e htaˇ te chehˇ ve, moˬ naˆ awˬ hk'aw lo juˇ k'ai chehˇ htaˇ te chehˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui hpehˇ baˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 5 ehˉ 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, hk'e te leh chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh nyi loˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ k'oˆ ve, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chi, awˬ suhˍ awˬ shaˍ venˇbaˆ ve taˇ heꞈ dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi law k'o, Heˍlaˍsaˆ ve liꞈ, Heˍlaˍsaˆ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi law k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ piˍ hk'a peu-eˬ awˬ meuˇ awˬ meuˇ mehˉ k'ai leh, teˇ pawˆ teˇ piˇ piˇ poˆ poˆ te g'awˆ baˬ g'a ve lehˬ maˇ heˆ awˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui na yuˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hteꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ meuˇ awˬ meuˇ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ g'a hteꞈ tawˆ-e ve. Yaꞈ hk'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ peˬ laˇ pa laˇ gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi g'aˇ hteꞈ k'uˉ tiꞈ yaꞈ sheˍ ve k'oˆ ve, oˇ ve a le suhˍ laˬ ngawˬ a loˬ, maˇ ca hpehˇ baˬ gaˇ mehˍ oˇ ve a loˬ, shu kaꞈ ceˇ kaꞈ ca dawˬ ca htawˇ la ca k'oˆ la maˇ hpehꞈ lo ve k'oˆ la peuˬ awˬ lawn lonˉ hpehꞈ ve k'oˆ la peuˬ vaˇ daꞈ suh ve yoˬ. Chi hk'e k'ai, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ chehˇ sheˍ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la g'a tuˬ haˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la g'a ve lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ, beˆ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo cawˬ ve awˬ to awˬ piˍ, dawˇ hk'aˇ awˬ piˍ, te hk'aˇ awˬ piˍ, nyi hk'aˇ awˬ piˍ, k'oˆ hk'aˇ yaw hk'aˇ awˬ piˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ hpehˇ baˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve, nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aꞈ nyi leh g'aꞈ te ve chaw hpehꞈ ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ heˆ law shuˍ, ngaˬ hui miˬguiˬ hpaˍ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ law. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hpaˍ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ pa taw leh, ngaˬ hui ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ pfuhˍ awˬ pi lonˉ te laˇ ve venˇbaˆ pa taw leh, moˬ naˆ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ peuˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ peuˬ. Hk'e law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw law k'o, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ piˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ meuˇ awˬ meuˇ mehˉ k'ai leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ te tawˆ la tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh te te ve. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, ha k'aˉ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma hk'aw lo nawˬ kanˉ te laˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ piˇ laˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw, Nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la g'a tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ htehꞈ laˇ lawˬ laˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, g'a nu kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ, k'oˆ yaꞈ te yaꞈ dawˇ yaꞈ yaw yaꞈ k'ai yaꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ ve pa taw, nawˬ hui nawˬ ve a loˍ cawˇ taˍ ve htehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a ve. Nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve kanˇ paˆ awˬ g'aˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo keu laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ g'a leh, nawˬ ve cawˇ ve, nawˬ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ nawˬ haꞈ k'aˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh gaˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, k'ai kuiˬ, laˬ kuiˬ, te kuiˬ, dawˇ kuiˬ, ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh kawˆ tuˬ dawˇ haꞈ tuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ tuˬ nawˬ geh lo lawˬ hkawˉ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e le, 30 pun 60 pun 100 pun ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ suhˉ k'awꞈ pa la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ te leh hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ.